Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksotaia. Anga na·simangna gutirangko on·angtaina, May-ni 1 tarikna mo, May-ni 1 tarikna na·simangna gutirangko on·angna. 01, 05 aro 2026. May-ni 1 tarik, ja 5 ong·jok aro 2026. Anga na·simangna gutirangko on·atna. Mijalni 30 tarikni first round-ode 30-kon kal·jok, last chance 8-kon kal·atjok. Second round-ode 99-ko kal·jok. Da·ode mijalni result-ko nipilgenchim ong·ode anga na·simangna house aro ending na·simangna thumbnail-oba on·jok aro na·simangnaba aganjok. House aro ending ra·na ong·ode 0 namenga inemingna mo. Anga na·simangnaba chance on·a, house aro ending na·simang kal·bo 0-ko inemingna single house, single ending anga na·simangna select ka·e on·a. Aro thumbnail-oba na·simangna house aro ending-ko on·atjok. Da·ode 0 ending-an re·bajok mo. Unigimin jemangan single house aro single ending-o membership-o join ka·engachim aro house ge·gittamo aro ia Jumang channel-o ending ge·brigipaode salantin success ne. Salantin success. Unigimin na·simang membership-oba join ka·bo, single house, single ending-o. Gutio na·simang bang·e join ka·nambe, deba ending aro house-o nambatenga membership-de, na·simangna anga post ka·e bon·enga. Unigimin na·simang jemangan join ka·na gita sikengachim, na·simang house aro ending-o join ka·bo ne. De, da·ode May-ni 1 tarikna anga na·simangna gutirangko on·angna. Anga house-koba select ka·e on·angtaigen, house aro ending ra·nagiparangnade. Indakemna na·simangna gital chart-kode anga na·simangna upload ka·atjok ne. Gital chart-kode na·simangna upload ka·atjok. Jemangan nangengachim uningko na·simang click ka·emingna screenshot ka·e ra·bo. Man·gijagiparangde na·simang WhatsApp-oba chat ka·ataibo nanggiparangde. Ia May jani gital chart-ko na·simang nina gita man·gen aro na·simang chart-ningkoba gital janiko kal·e nina gita man·gen, anga na·simangna on·anggen. Na·simang chart-ko screenshot ka·e ra·genchim ong·ode, basako number kal·enga kal·jaenga, iarang gimikko na·simang unon nina gita man·a. An·tangtangba tariemingna kal·na gita man·a mo. Unigimin na·simangna chart-kode upload ka·e on·enga ne. Da·ode May-ni 1 tarikna na·simangna house aro ending-ko na·simangna on·angna. Gital ong·e nigenchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·pabo. Aro video-ko ningon na·simang video-ko like ka·na gita gualnabe. Aro morning teer-ningkoba na·simang nibo, morning teer-ningko na·simang nimingna pringo kal·giparangde ra·bo ne. Da·ode anga na·simangna house-ko ra·baha. 3 house aro 8 house ne. Indakemingna ending-ara 3 ending aro 8 ending same. Same number ne. House aro ending-o. Na·simangna anga house-ko last-o on·angtaigen. Chart ia maibaming. Game code baksa na·simangna house ra·na ong·ode select ka·e na·simangna mingsako on·angtaigen, na·simang video-ko skip ka·gija bon·e nibo ne. Da·ode na·simang ianiko ra·na gita de mingbri guti ra·aibo. 38, 83, 88 aro 33 ne. Iako na·simang kal·aibo ulta bulta dake kal·na gita nangja. Iakon 38 83 iako kal·emingna ulta bulta na·simang kal·na nangjawa, pair number-ara 33 aro 88 ne. Tarie kal·na gita komia same number ong·ani gimin. De, iarangko na·simang kal·bo. Da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Direct number-niko na·simang normal-o kal·bo. Anga na·simangna direct number-ko ra·baha. 23, 15, 26 aro 08 ne. Mingbri guti, na·simangni jumang ba target-o na·simang name nikenchim ong·ode, badiako name nikenga hit ka·e kal·bo. Ending aro house-nade anga na·simangna last-o select ka·e on·anggen game code baksa ne, na·simang kal·taibo. De, iarangko na·simang kal·bo aro kal·engon ulta bulta dake na·simang ia direct number-nikode normal-o kal·bo ne. Anga na·simangna chatni gital chatni gutikoba tariemingna on·anggen. Da·ode na·simang hit number-ko niangbo. Hit number-o chance namenga. Na·simang hit number-niko kal·bo ne. Minggittam gutiko na·simangna hit ka·na gita on·atna. 48, 12 aro 49 ne. Namen important ong·enga iangni hit number-oni. Unigimin na·simang ulta bulta dake, ritchaprak dakerangde na·simang kal·bo hit number-niko ne. Ulta ka·bo bang·a bang·gija, indiba na·simang iarangkode komi bikba ritchaprakrang dake na·simang kal·bo hit number-niko. Da·ode anga na·simangna chatni gutiko on·angna, uni ja·mano game code baksa anga house aro ending-ko na·simangna on·anggen. Gital chatniko na·simang kal·e nina sikenchim ong·ode, anga na·simangna into ka·e on·atna. 41 into 33, 30 into 28. Iako into ka·genchim ong·ode 1353, 840. 84, 40 ra·bo, 13, 53. Ia last-ko na·simang kal·genchim ong·ode, ia last-ko na·simang kal·batbo ne, chatni gutikode. Da·ode game code baksa anga na·simangna house-ko select ka·e on·angna. FR-ora 30 mo. 33 house. Ending-ara 0 ending ne. 3 nokko kal·genchim ong·ode, 4 nokkode kal·rongaia ne. Degimna 0 ending-ko kal·genchim ong·ode, 8 ending, 9 ending aro 3 ending. Ia ending-rangko kal·ronga. Ianiko na·simang ending ra·taibo aro house aro ending-koba na·simang kal·bo, gutiko tarie kal·nade 48, 49, 43 ne. Iarangko na·simang kal·bo. Da·ode anga na·simangna single house na·simangna select ka·e on·anggen. Na·simang kal·bo. House kal·bo ne. House kal·bo, na·simang 4-ko kal·bo ne. Namen chance namenga 4 house, unigimin house ra·na sikgiparangde kal·bo, na·simangna chance-ko on·angenga ne. De, na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.